Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ куракансем. Сывлӑх сунатпӑр. Кӑҫал Раҫҫейре литература ҫулталӑкӗ. Чӑваш Республикинче вара Константин Васильевич Иванов сӑвӑҫӑн пултарулӑхне халаллама йышӑннӑ. Ҫавна май эпир чӑваш литературинчи интереслӗ, кӑсӑклӑ, тавлаштаракан ыйтусене литература тӗпелӗнче сӳтсе явас терӗмӗр. Студире Елена Нарпи тата Тата Екатерина Якимова. Паян эпир хӑнана Раҫҫей Федерацийӗн тата Чӑваш Енӗн ӑслӑлӑхӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченне, Чӑваш патшалӑх университечӗн профессорне Виталий Григорьевич Родионова чӗнес терӗмӗр. Сывлӑх сунатпӑр сире, Виталий Григорьевич. Сывлӑх сунатӑп сире те. Виталий Григорьевич, каласа пар-ха тархасшӑн. Акӑ ӗнтӗ пирӗн Нарспи ҫырнӑранпа 100 ҫул та иртсе кайрӗ. Анчах та тӗпчевҫӗсем паян кунччен те тавлашма пӑрахмаҫҫӗ. Кам вӑл пирӗншӗн Константин Иванов? Мӗнре унӑн феноменӗ? Ыйтӑвӗ питӗ кӑсӑк, ҫав вӑхӑтрах йывӑр. Мӗншӗн тесен, чӑнах та, тӗнче литературине пӗлекен ҫын вуласассӑн калама пултарать. Мӗн кунта? Ҫӗнни нимех те ҫук теме пултарать. Вот Шекспирӗн Ромеопа Джульетти пур, Низамин пур, калӑпӑр, хайлавӗсем хӗвелтухӑҫӗнче, ыттисен чылай ҫав Лейлипе Мejнun. Вот ҫавӑнпа та телейсӗр юрату е юрату виҫкӗтеслӗхӗ проблема вӑл кашни литературах пулма пултарать. А вот ӑҫтан тупӑннӑ-ши вӑл фабула, ҫак пурне те паллӑ фабула? Вӑл шухӑшласа кӑлармаҫҫӗ вӗт ӑна? Вот тӗрӗссипе каласан, пирӗн халӑх сӑмахлӑхӗнчех ҫак, ҫакӑн пек фабулӑллӑ мӗнсем пур, хайлавсем пур. Пейтсем теҫ ӑна. Вот сюжетлӑ юрӑсем те ҫурӑхла каласассӑн. Мӗнле-ха унта? Вот ашшӗпе амӑшӗ хӑйсен тӑван хӗрне вӑйпа качча парасшӑн. Пуянлӑхшӑн. Пуян, малтанхи тапхӑрта пуянлӑхшӑн мар. Ну, пуянлӑхшӑнах, анчах та ют халӑха парасшӑн. Ҫармӑса калӑпӑр, ытти халӑхсене. Кайран вара ҫав мотив урӑхланса ют мӗне халӑха мар, хамӑр чӑвашах, анчах та пуяна. Пуян. Социаллӑ проблема тухса тӑрать кунта. Ҫавӑн пек хайлавсем вӗсем тем чухлех. Апла пулсассӑн вӑл пӗртен-пӗр чӑваш пурнӑҫне кӑтартакан хайлав кӑна мар. Хайлав кӑна хайлав кӑна мар, анчах та ман тепӗр япала пур. Вот кашни варианчӗ тутарсен урӑхларах вӑл. Тутарсен те ҫавӑн пек пейтсем пур, анчах урӑхларах вӗсен. Сююнбике ҫинчен калакан халап. Сююнбике пирки вӑйпа качча панӑ та каллех вӑл мӗне сиксе вилнӗ. Башня ҫинчен сиксе вилнӗ текеннисем вӗсем тем чухлех вӗсем. Анчах та чӑвашӑн урӑхла. Мӗншӗн? Вот ҫак Нарспи вилӗмсӗрлӗхӗ пирки каласан, пӗрре вӑл тӗнче классики енне туртӑнать. Чӑнах та, илемлӗх енчен вӑл тӗнче классики хайлавӗ ҫав шайри. Анчах та тепӗр япала, вӑл тӗнче классики тени вӑл чӑваша мӗн тума? Тӗнче классики пиншер, анчах та кашни чӑвашах вӑл хайлава юратса вуламасть вӗт. Мӗншӗн шӑпах Нарспи пекки кирлӗ пулнӑ ӑна? Вот эпӗ шухӑшлап та, ҫак Нарспин феноменӗ вӑл пӗре илемлӗх енчен тӗнче шайне тухма пулӑшать пулсан чӑваш литературине, тепӗр пайӗ вӑл, вӑл халӑх патне, халӑхӑн шалтан пиҫсе ҫитнӗ проблемисене хускатать. Вот мӗнле пула. Вот пейтсенче яланах пирӗн ҫак телейсӗр хӗра ча тепӗр Турхан Яковӗн те унта Варӑҫ ятлӑ Варӑҫ Вӑл шыва сиксе вилет. Вӑл тӗрӗссипе каласан кӗрешет-ха, анчах та вӑл кун пек ҫирӗппӗн кӗрешмест. Вӑл ну айккине каять те пӗччен те ним тума шӑпипе шӑпине парӑнса шӑпине парӑнса парӑнмасть-ха вӑл. Вӑл шӑпине парӑнсан качча каймалла. Ку качча каймасть. Вара вӑл шыва сикет. Шыва сиксе вилни хӑйне майлӑ ӗнтӗ кӗрешӳ пулса тухать-и? Пӗчӗк кӗрешӳ тейӗпӗр. Константин Иванов ун пек мар кӗрешӳ тӑвать вӑл. Унӑн кӗрешӳ урӑхла. Вӑл тӑшман, калӑпӑр Толстой философи мӗнле пулнӑ? Вӑл мӗнре те христианствӑра та ҫавӑн пек. Вот пӗр питрен сана ҫапса, тепӗр питрен ҫавӑрса пар. Ҫавӑрса пар. Ну, вӑл философи ӗнтӗ. Паллах, Константин Иванова мӗн туман. Мӗншӗн тесен енчен кӗрешӳ пур пулсассӑн, вӑл хӑй романтик пулнӑ, кӗрешӳ пур пулсассӑн, кӗрешес пулать. Ху вилетӗн. Ҫапах та ҫав тӑшмана ҫӗнтермелле. Усал вӑя парӑнмалла мар. Вот мӗнле философи идеи унта. Вот ҫак япала вӑл пирӗн халӑхшӑн питӗ кирлӗ пулнӑ. Мӗншӗн час калатӑп? Мӗншӗн тесессӗн чӑваш традицилле ҫемйи пысӑк ҫемье пулнӑ. Унта пӗр ватӑ ҫын, ыттисем пурте ӑна пӑхӑнса тӑнӑ. 3, 4, 5, 6 ҫемье ывӑлӗсем мӗнле пулнӑ, пурте пӗр килте пурӑннӑ. Ҫавӑнпа та питӗ патриархаллӑ, ҫирӗп патриархаллӑ ҫемье пулнӑ. 19-мӗш ӗмӗр вӗҫнелле, 20-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшнелле чӑваш пысӑк ҫемйи арканать. Уйрӑм ҫемьесем мӗнле авланаҫҫӗ тӳрех уйрӑлса туха пуҫлаҫ. Мӗншӗн тесен ваттисемпе пурӑнма ҫук. Мӗншӗн тесен ну, урӑх хаклӑхсем, индивидуаллӑх, юратуллӑ вӗсем кӗрсе пыраҫҫӗ. Малтан 19-мӗш ӗмӗр Шутлама та юраман пулӗ. Ну, шутла, ну урӑхла ӑнлавсем пулнӑ. Европа сывлӑшӗ кӗрсе каять. Ун пек хаклӑх пулман пуль ӗнтӗ юрату хаклӑхӗ. Чи малта тивӗҫ тени тӑнӑ пулӗ. Вот ҫапла. Тивӗҫ, аслисене хисеплесси пулӗ. Тӗрӗс, тӗрӗс. А кайран уже юрату, индивидуаллӑха мала хурасси. Вӑл ҫав ҫутлӑхпа килмест те пирӗн пата. Ҫав япала ҫутлӑхпа килет. Ҫав япала пирӗн халӑха кирлӗ пулнӑ. Анчах та ӑна ӑҫта калас, мӗнле калас? Вот халӑха йӗркелесе пыракан он айӗнчи мӗн пур, этнос онӗ тейӗпӗр пӗрне. Вот ҫав япала вӑл йӗркелесе пынӑ. Вӑл интуицилле. Вот ҫав япалана халӑх вулать те килӗшет. Вот шӑп ҫавӑншӑн килӗшнӗ. Ҫӗнӗ халӑхӑн тепӗр шая ҫӗкленмелле, хӑпармалла пулнӑ. Вот ҫавӑн пек. Вара вӑл хайхи пирӗн Нарспи тӗнче классики пулнӑ вӑхӑтрах халӑхшӑн чи хаклӑ япала пулса тӑрать. Ҫавна пула вӑл йывӑҫ ларать пулсан пӗри вӑл тӗнче классики хӗвел тейӗпӗр ҫути йывӑҫ ҫӳлелле ҫӗкленет. Но анчах та шалалла тымар пек кӗрсе каймасассӑн вӑл йывӑҫ ӳкет. Кӑш ҫил вӗрет те ӳкет. Вот ҫавӑн пек. Пирӗн эпир ҫӳлелле пӑхатпӑр халь ку таранччен пӑхнӑ, вот тӗнче классики чӑнах та ӗнентерме пулать. А мӗнле вӑл ҫирӗп тӑрать вӑл, халӑхпа мӗншӗн ҫывӑх, халӑха мӗншӗн килӗшет тымарӗ. Вот кунта. Халӑх хӑйне кирлине тупать те ҫавӑнпа. Кирлине туять. Вара ҫавӑнпа вӑл пӗрремӗшӗнчен хӗрарӑм хӑйне мӗн тума пуҫлать? Хаклама. Хаклама пуҫлать. Хӑйӗн вырӑнне туйма пуҫлать. Чӑваш хӗрарӑмӗн вӗт ун мисси мӗнле? Вӑл ачи-пӑчине ҫитӗнтермелле, килти мӗнсене пӑхмалла. Мӗн йывӑрлӑх, мӗн пур йывӑрлӑх ун ҫине тиеннӗ. Ҫавӑнпа та вӑл чура пек, мӗн пек пулнӑ унччен. А кунта калать, ҫак мӗн Нарспи кӗрешӗвӗпе вӑл ман чура пулас килмест тет, мана хама килӗшекен ҫынпа пурӑнас килет тет. Вот ҫапла пула. Ман ҫавӑн пек ыйту ҫуралчӗ сире итленӗ май. Вот чӑнах та Нарспи тӗлӗнмелле хӑватлӑ произведени, ӑна 17 ҫулхи каччӑ ҫырнӑ. Вот ҫак поэмӑна ҫырнинче пӗр Ивановӑн тӳпи кӑна-ши вара? Вот эпир пӗлетпӗр вӗт-ха, вӑл Чӗмпӗрти чӑваш шкулӗнче вӗреннӗ, Яковлев пулнӑ, Яковлев сӑнарӗ пур. Нумаях пулмасть Хусанкайӑн поэт поэмипе паллашрӑм та унта Яковлев сӑнарӗ питӗ пысӑк вырӑн йышӑннӑ пек туйӑнать. Вот эсир ҫавӑн пирки мӗн шухӑшлатӑр? Вот Яковлев шкулӗнче ҫак Иванов вӗреннӗ вӑхӑтрах ҫакӑн пек мӗн истори пулса иртнӗ. Ун пирки Юман, Мӗтри Юман ҫырса кӑтартнӑ. Агреппина текен чупӑмалла ятлӑ мӗн. Кайран вӑл вӗрентекен те пулнӑ вӑл. Хайхи унӑн тепӗр Яковлевӑн вӗрентекенӗ Артемий ятлӑ пулнӑ. Вӑйлисене айӑпӗ пулнӑ. Талмӑрсан трагедийӗнче. трагедийӗнче. Агриппина та пур пек астӑвать. Агриппина вӑл хӗрачи вӑл. Хӗрачи, аха. А лешӗ вӑл учитель, вӑл асат хуҫнӑскер, ну курпунлӑ пулнӑ вӑл. Вара вӗсен юрату... Яковлев вӑйпа ҫав хӗрачана илтерттерет. Кайран вара ҫав Агриппини ҫак каччине персе пӑрахать пистолетпа. И хӑй психбольницӑна лекет. Вот хӑй те ҫавӑн пек вилет. Ҫав истори Чӗмпӗр шкулӗнче шӑп Нарспи ҫырас умӗн вӑл питӗ вӑйлӑ сарӑлнӑ пулнӑ. Паллах, ҫак япала вӑл шухӑшлаттарнӑ Иванова. Паллах, шухӑшлаттарнӑ. Ку пӗрре. Тепре Ивановӑн асламӑшӗ каласа, вӑл эпир экспедицире 87-мӗш ҫулта иртнӗмӗр те пулать ӗнтӗ. Кайса килсессӗн ҫав ҫырса илтӗмӗр. Ҫав пейӗтех вот пӗр хӗрачана вӑйпа качча илсе каяҫҫӗ, сутнӑ ӗнтӗ тейӗпӗр. Кӗпер урлӑ каҫнӑ чухне ҫав хӗрача шыва сиксе вилет. Малтан юрлать, юрри Малтан юрлать. Вот ман ҫири тухья кӗмӗлӗсем пулӑ хуппи пулччӑр тата тата ытти ытти те. Вот ҫавӑн пек япала. Ҫакна та асра тытнӑ пуль ӗнтӗ. Ну, шӑп ҫавӑнтан, шӑп ҫавӑнтан тесе калама эпир. А вот тата Яковлев ӑна пулӑшса пынӑ-и е мӗнле? Мӗншӗн тесен Яковлев редакцилесе пани, тӳрлетсе панине те пӗлетпӗр. Унтан Нарспи поэма ҫырсассӑн е ҫырнӑ чухне сыпӑкӗсене вырнаҫтарса лартма та унта Яковлевӑн тӳпи пур пек илтнӗ. Ну, тӗрлӗрен калаҫ. Халь мӗнле ӗнентермелле ӗнтӗ? Ниҫта та ҫырман. Анчах та Яковлевӑн арӑмӗ 1908 ҫул пуҫламӑшӗнче, февраль пуҫламӑшӗ пулать, ӑҫта вот тӑваттӑмӗш, пиллӗкӗмӗш, улттӑмӗшӗнче ҫӗнӗ мӗнпеле, вӑл январь вӗҫӗ пулать малтанхи мӗнпе стильпеле. Вот ҫырса янӑ Алексей Ивановичне ҫыру Мускава. Пирӗн, тет, мӗнре, шкулта, тет, поэт тет, пур иккен тет. Талантлӑ поэт. Аван ҫырать тет. Вӑл тет, аван ҫырать, 2000 ытла йӗрке ҫырнӑ. Нарспире 2000 те 40 йӗрке. Ну, тулли ҫырса пӗтернӗ пулнӑ каласан, ҫырса пӗтернӗ пекех. Ҫавӑн вара тет Иван Яковлевич пырса кӗрсессӗн тет, малтан хӑраса ӳкнӗ тет. Кайран тет паллашнӑ та тет, вара тет Иван Яковлевич ӑна кайран ҫемек калаҫнӑ пулӑшнӑ. Ну, халь пӗлместпӗр, мӗнле пулӑшнӑ, пулӑшман, анчах ну мӗнле пулӑшан ӗнтӗ вӑл? Куҫарма малтан куҫарма сӗннипе те пулӑшнӑ пулӗ. Мӗншӗн тесен унӑн алли туптаннӑ пулӗ. Иван Яковлевич Яковлевич вырӑс классикине куҫарттарнӑ ӑна. Да, вот Лермонтова куҫарнӑ. Лермонтова тата ыттисене те куҫарнӑ. Ҫавӑнпа та, паллах, паллах. Ну, туптаннӑ. Вӑл ятарласа куҫаруҫӑра ӗҫленӗ. Халь те пӗр пирӗн сӳтсе явма кирлӗ мар, калӑпӑр, хӑшӗсем калаҫ. Вот Иванов чирлесе вилнӗшӗн Яковлев айӑплӑ тесе. Ун пек калама йывӑртарах пуль. Мӗншӗн тесен Яковлевӑн миссийӗ урӑхларах пулнӑ. Вӑл, тен, ытлашши ҫав тери шухӑшламан та вӑл, калӑпӑр, литература хайлавӗсем, генисем кӑларап тесе. Ун пек ятарласа шухӑшламан пуль вӑл. Унӑн миссийӗ урӑхларах, шкулсем уҫасси, унта вӗрентесси, халӑха пӗтӗмӗшле ҫутта кӑларасси урӑх мисси пулнӑ. Ҫавӑнпа та эпир хисеплетпӗр. Ҫакӑн пек ыйту 17 ҫулхи каччӑ терӗмӗр те, мӗнле шутлатӑр? Вот философиллӗ тарӑн хайлав, Нарспи хайлав. Халь чылайӑшӗнчен те урамра илтме пулать. Ну, чылайӑшӗ вӗт-ха вуланӑ, пурте тенӗ пекех вуланӑ, анчах та пурте филологсем мар. Филолог мар ҫынсем ҫын пек ыйтаҫҫӗ. Нивушлӗ теҫҫӗ, 17 ҫулхи каччӑ ҫакӑн пек тарӑн философи калас тесе ҫырнӑ ҫак хайлава. Е эпир ӑна кайран тӗпчевҫӗсем шыраса тупатпӑр-ши? Ҫав философилле. Философине. Юлашки шухӑшӗ пит тӗрӗс. Мӗншӗн тесен вот Нарпи эсӗ ҫыратӑн, малтан ҫавӑн пек ҫырап-ха, ҫавӑн пек философи калап-ха тесе мӗнле ҫыран? Вӑл хӑй тухать вӑл. Вӑл эп халь паҫӑр каларӑм-ҫке. Вӑл халӑх хушшинче пиҫсе ҫитнӗ проблема тейӗпӗр. Вот ҫав проблема вӑл Нарспи проблеми. Ӑна ҫырап тесе, ҫавӑн пек ҫырап-ха тесе мар, вӑл хӑй тухнӑ вӑл. Халӑх калаҫать. Пӗрре шкулта пулса иртнӗ истори ҫинчен. Хӑйӗн пуҫӗнче вӑл озарени пекки пулать, ҫутӑлса каять, анчах та вӑл иккен вӑл кун пек мӗн хӑйне хӑй мӗн тӑмасть вӑл вырӑсла этнический бессознательное теҫҫӗ. Халӑхӑн онӗ вӑл ҫавӑн ӗмӗр хушши пиҫсе пынӑ. Ӗмӗр хушши шӑп ҫав вӑхӑта пиҫсе ҫитнӗ шухӑш ҫуралать. Эпир ӑна хамӑр шухӑшласа тупрӑмӑр тесе шутлатпӑр. Тӗрӗссипе вӑл апла мар. Вӑл халӑхра пулса ҫитнӗ ҫав шухӑш, пиҫсе ҫитнӗ. Ионов ярса илнӗ. Ярса илнӗ ҫав шухӑша. Вот ҫавӑн пек ӑнланмалла. 17-ре-и, 50-ра-и вӑл ниме те пӗлтермест. А вӑл енчен вӑл философи вӑл Ионов ҫакӑн пек ҫырап тенӗшӗн мар вӑл. Вӑл ҫырнӑ чӑн пурнӑҫри пек мӗнле е шухӑшланӑ, хӑй романтик пек ҫырнӑ та. А вот ун хыҫӗнче чӑнах та эпир халь тем тӗрлӗ философи те тупатпӑр. Ну, питӗ аван апла пулсассӑн ку. Вот вилӗмсӗр хайлав ҫавӑнта он. Бахтин теорипе пӑхсассӑн Бахтин теорипе пысӑк вӑхӑтпа ҫырнӑ хайлав. Пысӑк вӑхӑт тӗлӗнче Хӑй вӑхӑтӗнче куккурус акмалла, куккуруза ҫинчен. Селена мӗн тумалла? Алла илмелле. Ферма хӗрӗсене лартмалла. Вот коллег, ну ун пеккисем вӗсем ҫулталӑк, ик ҫул, ну виҫӗ ҫул пырать. Халь манса кайрӑмӑр вӗсене. Ҫапла. Хӑй вӑхӑтӗнче патшалӑх Сталин премийӗсем илнӗ пек хайлавсемшӗн. Тӗрӗс. Ҫапла. Нарспи нимле преми илмен пулсассӑн та паян кунччен те калаҫатпӑр, ҫапла Хӑй вӑхӑтӗнче критиклени те пулнӑ вӗт-ха. Чӑваш халӑхӗ пӗтсен те Нарспи юлма пултарать. Вот мӗнле пула. Паллах, юлать ҫырӑннӑ япала, хут ҫине ҫырӑннӑ япала. Ну, апла пулсан Константин Иванов чӑваш ҫыравҫисемшӗн чи сумлӑ ҫыравҫӑ пулса тӑни. Чи сумлӑ ҫеҫ мар вӑл, ашшӗ пек, пуҫламӑшӗ. Вӗрентекенӗ пек. Миҫе ҫулта пулнине пӑхмасӑрах эпир ӑна чи сумлӑ, чи вӗренмелли чӑн-чӑн гени тесе йышӑнатпӑр. Вот сирӗн тӗпчевсенче те, Виталий Григорьевич, интереслӗ шухӑшсем нумай. Калӑпӑр, тен, паянхи куракан, вулакан пӗлсех те каймасть, Кашкӑр текен хушма ятпа. Эсир ӑна тӗнче шайне кӑлартӑр. Сирӗн 2010-мӗш ҫулта Константин Иванов «Кашкӑр» ятлӑ кӗнеки тухрӗ. Вот ҫавӑн пирки мӗн калама пултаратӑр? Мӗншӗн кашкӑр? Мӗншӗн кашкӑр? Эпӗ ҫакӑнта илсе килтӗм фотокописем. Унӑн 1905-6 ҫулсенче ҫырнӑ тетрадь пур. Вот ҫав тетрадьре хӑйсен йӑхӑн тымарне ҫырнӑ. Вот ҫак кӗтесре чи кӑна Иванов ҫырнӑ. Иванов хӑйӗн аллипе ҫырнӑ-мӗн. Вот. Чи ҫӳлте кашкӑр тӑрать, унтан Иван, Иван тӑрать, унтан Пӑртта юнашар. Вӑл Пӑртта карчӑкӗ вӑл Иванӑн арӑмӗ пулнӑ. Анчах та вӑл Иванӗ, Кашкӑр Иванӗ тенӗ ӗнтӗ. Ҫав Кашкӑр Иванӗ кӑштах ҫемҫерех кӑмӑллӑ пулнӑ. Ун вырӑнне Пӑртта карчӑкӗ питӗ, мӗнле калас, ҫирӗп арҫын вырӑнне ертсе пыракан хӗрарӑм пулнӑ. Вот кайран та вара ыттисем каярах ҫуралнисене те вара пӑртта ҫипчи тенӗ. Вот кунта ҫакӑн пек ҫак мӗнрех кашкӑрсем ятлӑ мӗн пур тата. Каллех кашкӑр тет. Ол ҫийӗнче ҫав Ивановсен рет йӑхӗн мӗнӗ, чи асли тейӗпӗр. Вот Пелепей хулинчен куҫса пынӑсем хальхи ҫак Слакпуҫ тӑрӑхне. Вӑл Кашкӑр ятлӑ пулнӑ чӑн чӑваш. Ну, ӗнтӗ Иванов ҫырать, вӑл кашкӑрсем тытнӑ тет. Мӗншӗн кашкӑр тенӗ? Вӑл тӗрӗссипе тотем вӑл, чӑвашӑн тотемӗ вӑл, тӗрӗк халӑхӗсен тотемӗ вӑл. Кашкӑр тени вӑл. Ҫавӑнпа та ӑнланмалла. Чӑвашӑн кашкӑр яланах вӑл хастар, хӑюллӑ, маттур. Федор Павлов хитре ҫырнӑ ун пирки. Тата пирӗн Ивановсем купипе Константин Иванов тата тепре пур. Артист, режиссер пулнӑ. Артист пур. Константин Вот ҫавӑнпа та кунта ҫырнӑ чухне юрӗ пӗр ӑнланӑпӑр. Мускава, ытти ҫӗре ҫырнӑ Константин Иванов, Константин Турцине кайнӑ та Иванов. Ну, вот пӗлетӗр-и, унта ОФ текенни унта пур. Хамӑр чӗлхери мар япаласем, вот тутарсем тахҫанах вӑл япаларан. Вӗсем хӑйсен чӗлхипе ҫыраҫ пӗр майлӑ писатель ячӗсене. Вырӑсла чухне тепӗр майлӑ ҫыраҫҫӗ. Вот ҫавӑнпа та чӑвашсен ялта вӗт мӗнле Кашкӑр Иванӗ терӗмӗр вӗт-ха. Камсен тесе ыйтаҫ тӳрех. Кашкӑр Иванӗсен Кӗҫтенкийӗ, Кӗҫтенкинӗ, питӗ лайӑх, чӑн чӑвашла пулса тӑрать. Кашкӑр Иванӗсен. Вот эпӗ ӗнтӗ ҫавӑн пек чӑвашла ҫырнӑ чухне. Вырӑсла, паллах, тата Константин тесе мар, хӑй Кӗҫтенки те. Сенти сӑнарӗ тата. Кӗҫтентин Иванов скобкӑра кашкӑр темелле. Вырӑсла ҫырнӑ чухне е ытти чӗлхесемпе ҫырнӑ чухне. Вот питӗ хитре пулмалла. Ну, вӑл хӑш-пӗр тӗпчевҫӗ калать, ку тет вӑл пӗлтерӗшлӗ мар тет, шӑп пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесен эпир ят вӑл, ун хыҫӗнче философи тӑрать, тӗнче курӑм тӑрать. Хамӑр ҫыравҫӑсене ют чӗлхепе каласан, вырӑсла каласассӑн вӗсем, чӑваш мар пулсассӑн, ытти ҫӗре тухсассӑн мӗнле сӑн-сӑпатпа, сӑн-питпе тухан. Ҫавӑнпа та сӑн-пичӗ те, ячӗ те вӑл сӑн-питех вӑл. Вот хамӑр классиксенчен пуҫламалла чӑн малтан чӑвашла сӑн-пит пама. Вот ҫавӑн пек шухӑшлатӑп. Вот эпир халь ӗнтӗ поэмӑна тӗрлӗрен пӑхатпӑр. Тӗрлӗрен ҫыракансем те пулчӗҫ, тӗпчевҫӗсем нумай. Хушаматран каласан та Калама та пулать. Пушкин та ҫырчӗ, Кипеч те ҫырчӗ, Светлана Асамат та, Елена Лебедева та, Юрий Артемьев ҫыракансем нумай пулнӑ. Тӗрлӗрен пӑхаҫҫӗ Нарспи сӑнарне, Нарспи мӗн туни ҫине тата Сетнерӗн хӑтланкаларӑшӗсем ҫине тейӗпӗр. Вот вара тепӗр ыйту. Мӗншӗн те шкулта вӗрентеҫҫӗ ҫак поэмӑна. Шкулти паянхи передачӑна шкулти учительсем те пирӗн пӑхаҫҫӗ пулӗ. Мӗн сӗнни пултӑр шкулта ҫак поэмӑна мӗнле вӗрентсен аван? Ҫамрӑксене воспитани пама пулӑшать-и вӑл? Ну вот мӗнлерех каламалла шкул учителӗсен ҫак поэмӑн пӗлтерӗшне мӗнлерех уҫса памалла? Ҫакӑн пек калама пулать. Пӗрремӗшӗнчен, ҫав эсир асӑннӑ тӗпчевҫӗсем вӗсем тӗрлӗ ҫынсем. Пӗри Георгий Федоров калашле методист, тепри вӑл краевед, тепри вӑл сӑвӑ ҫыракан ҫын кӑна, но тепри тата урӑхларах ҫын пулма пултарать. Апла пулсассӑн вӗсем пурте литературӑна илемлӗх критерийӗсемпе пӑхса хаклама пӗлмеҫҫӗ. Эп учительсене тепӗр чухне калавут. Эсир те мӗншӗн ҫав пек хӑвӑра ҫав пек калакансене хирӗҫ чӗнейместӗр, калаймастӑр? Аргумент вӗсем туяҫҫӗ, вӗсем пӗлеҫҫӗ вот. Нарсписенах та вӑл тӗрӗс тунӑ. Анчах мӗншӗн тӗрӗс тунине ӑнлантараймасть. А эп калатӑп. Тӑвансем, Нарспине тытса пӑх, ӑҫта пулнӑ вӑл? Пур-и вӑл? Е вил тӑприне кайса шыра? Вӑл писатель пуҫӗнче тухнӑ сӑнар. Апла пулсан Нарспине, Нарспи поэмӑна ӑнлантарнӑ чухне Нарспи Тӑхтаман Сетнер е унта Сентти е ытти Михетер пирки ҫеҫ мар, чи малтан мӗншӗн пирӗн Константин Иванов Кашкӑр хайхи хӑйӗн геройӗсене ҫавӑн пек кӑтартать, мӗншӗн вӑл Нарспине вӗлерттерет. Юлашкинче. Хӑйӗн упӑшкине. Нарспи вӗлермест. Ӑна ҫырать, упӑшки вӗлерт, писатель вӗлерттерет. Вот енчен те ҫавӑн пек ӑнлантаратпӑр пулсан, вара хуть те мӗнле хӑтланӑва та тӳре те кӑларма пулать, ӑнланма та пулать. Пӗрремӗшӗнчен, кам пулнӑ Иванов? Романтик пулнӑ, 17-ре терӗм. 17-ре. 17-ре нимле те философ пулаймасть ҫын. Романтик кӑна пулать. Ун ӗмӗтленет, вӑл пурнӑҫ ҫинчен ӗмӗтленет. Пуласси вӑл чылай чухне хӗвеллӗ пуласлӑх. Вӑл йывӑрлӑхран та хӑрамасть. Пурнӑҫ эс ҫын хӑра пуҫлать. Философ пулса хыҫалта пытанса ларса философиленет, анчах та хӑюллӑ ӗҫсем тӑваймасть. Нарспи ҫулӗнче кӑна ҫамек тума пултарнӑ. Тата Иванов ҫулӗнче ҫавӑн пек тума пултарнӑ. Максималист. Вот. Ҫавӑнпа та Иванов ҫавӑн пек пулнӑ май, халӑхӑн ҫав шухӑшӗсем пиҫсе ҫитнӗ май, пирӗн Иванов геройсене ҫавӑн пек хӑтлантарать, ҫавӑн пек кӑтартать темелле. Унта ним те ҫук. Вара хайхи уже вара тӳрех ӑнланса ун пек пулсассӑн Нарспине тӗрмене лартмалла, вӑл упӑшка вӗлерекен. Чӑн пурнӑҫри япала мар, илемлӗ тӗнче вӑл, илемлӗ тӗнче. Вот ҫавна каламалла чи малтан ачасене. Апла пулсан кунта ытти хайлавӗсемпе пӑхса ҫыхӑнтарсан, ҫыхӑнтарса пӑхсан аван пулӗ. Питӗ ҫыхӑнать. Эп сейчас сана пӗлсех калап, эп калама манса кайнӑ. Шуйттан чури. Шуйттан чури те. Унсӑр пуҫне чи малтан пӑхатпӑр тӑлӑх арӑма. Вот хӑшӗсем тӑлӑх арӑма ӑнлантарма пӗлмеҫҫӗ. Вот йывӑр пурнӑҫ пулнӑ, ҫиротка ӑнлантарнӑчех вӑрҫӑ пулнӑ, ҫавӑнпа та йывӑр пурнӑҫа тӳсеймесӗр упӑшки вилнӗ хыҫҫӑн унӑн ҫӳҫ пӗрчипе, ылтӑн ҫӳҫ пӗрчипе, пӗр пӗрчипе Ҫакӑнса вилет. Символика, символ, ылтӑн пӗрчӗ вӑл. Пурнӑҫран пек пулма пултараймасть. Тӗрӗссипе каласассӑн, ҫак тӑлӑх арӑм вӑл, вӑл юратушӑн Нарспи пекех. Пирӗн вӗт Нарспи вӑл вилӗмрен хӑрамасть. Нарспи вӑл уншӑн хаклӑ ҫын ҫак тӗнчерен кайрӗ пулсассӑн хӑй вилет. Чи хӑрушши уншӑн савнипе уйрӑм пулманни. Вот ҫав. Кунта та ҫав шухӑшах. Тӑлӑх арӑмра та. Упӑшки вилнӗ пулсассӑн, вӑл сӑваплӑ вӑрҫӑра вилнӗ вӑл, сӑваплӑ вӑрҫӑ, вӑрҫи сӑваплӑ пынӑ. Вара вӑл унӑн ҫӳҫ, ылтӑн ҫӳҫ пӗрчипе, пӗр пӗрчипе кӑна ылтӑн тата вӑл. Эсир курнӑ-и? Вот каллех хӑйне евӗрлӗ символла пӗлтерӗшлӗ. Мифологилле пӗлтерӗш те кӗрсе ҫапла, паллах вӑл. А мифологипе ҫыхӑнтартӑмӑр пулсан каллех халӑх ӑнӗ ҫине пӑхмалла. Халӑх ӑнӗнче ҫыхӑнса ҫавӑнтан тухса тӑракан хаклӑх тухса тӑрать пек. Вот ҫавӑн пек. Ыттисене пӑхсан та ҫавӑн пекех. Калӑпӑр, мӗне? Тимӗр тылӑ пӑхсассӑн. Мӗнле? Тимӗр тылӑ вӗт, тӗрӗссипе каласан, халӑхра ҫӳрекен варианчӗ те пур. Ҫав вӑхӑтрах ҫавна Иванов хӑйне евӗрлӗ тунӑ. Вот ҫавӑн тӑрӑх Иванов мӗн каласшӑн пулнине питӗ лайӑх пӗлме пулать. Пӗрремӗшӗнчен, тӑванлӑх проблемине унта ҫӗклет. Чи малта. Чи малта. Чи хакли. Тӑванлӑх. Мӗншӗн мӗншӗн кӗртмен-ха вӗсем? Вот ҫӗрле ҫӳрен тӑван ҫук. Мӗнле ҫӳрен ҫук? Тӑван вот ҫав япалах-ҫке-ха вӑл. Ӑна Нарспире ашшӗ ҫирӗ пуҫать, ашшӗ-амӑшӗ ҫиет. Вот ҫав проблемах. Апла пулсан эпир Нарспине тарӑннӑн ӑнлантарас пулсан, ытти хайлавӗсене те тарӑннӑн пӗлмелле пирӗн. Нарспи мӗне икӗ хӗрте. Икӗ хӗрте. Ашшӗне юраймасть, суйма килӗшмест те. Нарспи тӗрӗс сулпа каять вӑл. Суймасть, енчен те йӑпӑлтатнӑ пулсан, вот атте, мӗнле асилӗр Иван Юркинӑн мӗнӗнче пур. Унта вот унта вӑйпа халь тоже ашшӗ-амӑшӗ качча парасшӑн. Ку хӗр йӑпӑлтатса мӗн туса ӗнтӗ леш урӑх каччине савать пулсассӑн вӑл мӗн килӗшет кайма. Кайма килӗшет, анчах та кайран он унта урӑхларах кӑштах мӗне вара Турӑ курать те ҫав мӗне тӗрӗсмарлӑха леш ашшӗне мачча хӗстерсе лартса йӑтӑнса анса вилет вара ашшӗ. Вара мачча кашти. Вара вилес умӗн калать, хӗрӗм, эп тӗрӗс мар турӑм, ху савнӑ ҫыннах кай тесе. Апла пулсассӑн кашни персонаж хӑйӗн пӗлтерӗшне, хӑйӗн идейине ӗнтӗ ҫӗклесе пырать, хӑйӗн идейине каласшӑн. Кашни персонажа Константин Иванов шутласа кӑларнӑ, пӗр-пӗр идейӑна калас тени. Тимӗр тылра усалан текен ан вӑрат. Усала вӑратса ячӗ. Михетерӗ те эсир калашле хӑйӗн хӗрӗн туйӗнче ташларӗ, хӑйӗн хӗрӗн шухӑшне шута илмерӗ, усал вӑратса ячӗ те. Ун пек те калама пулать. Федоров профессор ҫавӑн пек калать-ха. Ытлашши шухӑшласа кӗрсе кайма кирлӗ мар. Ҫук япалана пур тумалла. Авторӗ каламасть вӗт. Автор калать, тӳремӗн ним те каламасть. Шухӑшласа кӗретпӗр. Авторӗ хӑйӗн хӑй мӗнле пӑхнине, хӑй мӗнле хакланине кӑтартасшӑн пулман-ши? Лирический отступление тесе калатпӑр вӗт-ха. Хӑйӗн вот Нарспи чӑннипех те тӗрӗс мар тунине кӑтартасшӑн пулни мар-и вӑл? Сӑмахран, аҫа ҫапса. Вот сӑмахран, Тимӗр тылӑра та мар-ха, шуйттан чури трагедире те кайран аҫа ҫапса ҫумӑр тӑвӑллӑн ҫумӑр ҫума пуҫлать. Ку вӗт-ха Константин Иванов пиччӗшӗн ӗҫне сивлени пулмасть-и-ха? Ну ҫук, вӑл Вӗсен чунӗнче ҫавӑн пек аҫа ҫапнӑ пек. Вӑл ҫанталӑка мӗншӗн ахӑрнӑ пек кӑтартаҫҫӗ. Йӗркеллӗ япала мар пулса пырать. Вӑл паллӑ, вӑл тӗнчипех вӑл мӗне литература ҫавӑн пек. Ҫутҫанталӑка Усал ӗҫ пулса пырать, мӗн пулать тӗк вара ҫанталӑк тулхӑрса каять. Унтан лайӑх пулать те вара ҫанталӑк та илемлӗ. Хӗвел пӑхса ярать. Вӑл вӑл мел, вӑл питӗ паллӑ мел. Ӑнланмалла. Вот эп сире кӑштах пӳлесшӗн-ха. Ҫак Нарспи пирки кӑштах Нарспине айӑплас кӑмӑл ҫавӑнта сисӗнчӗ. Ман шутпала пӗр мӗн турам та ҫук унта айӑпламалли. Нарспи эп хам ҫавӑн пек шухӑшлатӑп. Нарспи енчен ҫав вӑхӑтра ҫав каҫ хӑйӗн мӑшӑрне вӗлермен пулсан, Кам вӗлеретчӗ? Сетнер. Сетнер тухнӑ вӑл, кайнӑ вӑл хамӑн тӑшмана пӗтереп тесе. Ну, Нарспи Сетнере ҫӑлса хӑварчӗ усал ӗҫ тӑвасран тӗрӗссипе каласассӑн. Ҫылӑхне хӑй ҫине Хӑй илчӗ Сетнер тӑвас ҫылӑха. Апла пулсан пурпӗрех ҫав ҫылӑха вӑл кайран чӑтаймарӗ, ҫав ҫылӑхӗшӗн вӗт-ха вӑл ҫакӑнса вилет. Уна Константин Иванов... Кам ӑна калать, ҫылӑхшӑн ҫакӑнса вилет тесе. А Константин Иванов ӑна мӗншӗн чӗре хӑвармасть? Эсир Вот эп сирпе пачах килӗшмест. Эп сире анчах тӑлӑх арӑм пирки каларӑм. Мӗн ҫылӑхшӑн упӑшки хыҫҫӑн ылтӑн пӗрчӗпе, ҫиҫ пӗрчипе ҫакӑнса вилет-и? Ҫылӑхшӑн мар, ҫав ҫынсӑр пурӑнма пултарайманнишӗн. Вот мӗнле пулать. Нарспи те ҫавӑнпа вилет. Ҫылӑх, эп ҫылӑх, ҫылӑх турӑм те. Чӑваш ӑнлавӗнче пачах та ҫылӑх сӑмах пулман сӑмах май каласан. Вӑл кайран кӗрсе кайнӑ вӑл. Христианствопа? Христианствопа кӗрсе кайнӑ. Мӗншӗн апла пулсассӑн вӑл яшка пӗҫернӗ чухне ӑҫта чиксе хурам-ши ҫылӑхлӑ пуҫӑма тет. Ун пекки пур ҫапла. Ӑнланмалла, но вот ҫын вӑл Ҫапах та чӑвашӑн та пур вӗт-ха вӑл ҫынна вӗлерме юрамасть тени. Вӑл туять ӗнтӗ ҫав йӗркеллӗ япала маррине. Анчах та вӑл урӑхла тума пултараймасть. Константин Иванов пултарулӑхӗ чӑнах та тарӑн тата тӗпчемелли питӗ нумай пулни курӑнчӗ ӗнтӗ. Вот пирӗн паянхи саманара пурӑнатпӑр 21-мӗш ӗмӗрте. Ҫавӑн пек ҫамрӑксене курас килет литературӑра. Ҫамрӑкӗсем пур-ха ӗнтӗ вӗсем, анчах та пурпӗрех вот мӗн ҫитмест вӗсене? Мӗн, мӗнле пулмалла вӗсен? Ҫавӑн пек Иванов пек тарӑн йӗр хӑварас тесен литературӑра мӗн ҫырмалла вӗсен? Ӑҫтан тытӑнмалла? Ҫавӑн пирки мӗн Эп ҫыраканнисем пирки мар, ахаль ҫамрӑкӗсем пирки тесе шухӑшларӑм та ҫакӑн пек каласшӑнччӗ. Паянхи ҫамрӑксем тӳрех вӗсем Михетер пулас килет е Тӑхтаман пулас килет. Ну, пысӑк кушиллӗ пулас килет. Ну, ҫулӗ вот ҫавӑн пек ҫул. Хӗрсем те паян калаҫ Тӑхтамана качча каймалла теҫҫӗ. Тӑхтам, ҫавӑн пекех каяҫҫӗ ҫапла. А мӗн тӑван? Ҫавӑн пек шел пулин те. Ҫавӑнпа та паянхи кун Нарспи тата кирлӗрех пире. Вӑл пире чӑн пурнӑҫа, чуна тӗрӗссипе каласан, мӗн пур Ивановӑн мӗн пур хайлавӗнче икӗ вӑй кӗрешет. Пӗри ырӑпа усал тен, анчах та вӑл пӗтӗмӗшле. Тӗрӗссипе ырӑ чун е ҫемҫе чун, хытнӑ чун, чун. Пӗри вӑл чунӗ хытнӑ вӗсен, ваттисем уйрӑмах, е мул хыҫҫӑн кайнӑ ҫынсем, мул хыҫҫӑн кайнисем. А тепри ҫемҫе чун, сенти пеккисем, чӑн чӑваш чунӗ, сенти, питӗ хитре каланӑ ӑна. Вот вӗсен кӗрешӗвӗ тӗрӗссипе каласан. Иванов, паллах, вӑл ҫемҫе чуннисен енче тӑрать. Ҫамрӑксене питӗ кирлӗ паянхи кун. А ҫыравҫӑсем, вот паян ҫыракансен. Мӗнле проблемӑсене ҫӗклемелле вӗсен? Ну, ҫырма мӗнле Иванова кам вӗрентнӗ ҫырма? Вӗсен хӑйсен тупас пулать, хӑйсен тӗпчес пулать, Иванов пек туйма пӗлес пулать. Тӗрӗссипе Нарспипе Сетнер проблеми паян та пур вӗт вӑл? Паллах пур. Мулпа, мулпа юрату, чунпа, ну, чун, калӑпӑр, Мул проблемисем вӗсем. Мул тата чун. Вот Бахтин калашле вӑл ӗмӗрсем вот миҫе этемлӗх пулать, ҫавӑн чухлӗ пулать. Мӗншӗн тесен укҫа пӗтмесӗр вӑл мул проблеми пӗтмест. Виталий Григорьевич, тавтапуҫ пирӗн ыйтусем ҫине хуравланӑшӑн. Шухӑшларӑмӑр пӗрле, лайӑх, хитре. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, аса илтеретпӗр, пирӗн патра паян хӑнара Раҫҫей тата Чӑваш Ен ӑслӑлӑхӗсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Чӑваш Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн профессорӗ Виталий Григорьевич Родионов пулчӗ. Тепӗр кӑларӑмра эпир сирӗнпе чӑваш литературин паянхи актуаллӑ ыйтӑвӗсене сӳтсе явӑпӑр. Чипер юлӑр.